Miya 24 June Kaubru kau saingmungma no tui ye keha panda khe yag thing yo. Aro wo BSA ni president, aro wo chini Kaubru kau no buskang wo bre bre khe ye habala khe ham no hing ye bari khe nangmo nangmo kau rao no bung sakhlai ye khnari ha. Ang bo BSA ni secretary hisabe ang tini yo kabo tang ba, bini bini khe sa bai abo sa sa. Khe abo ska joto abo khe khe chini takhu pura sa khe tini ko ya abo no ari khakchang ou. Chini takhu achuk tu achuk tongnai rao, takhu ra rao. Khe chini politics ni bong to, samajik ni bong to, khe chini bre bre samung bong to khe kha, mane ang ari khakchang tini chung joto rao rao no samo khe takhu khe chung khlai khlai khe ma bai khe chini Bru youhma, chini Bru youhma bo ni kau no chung tui ye chung salai nai ma chung ang lai nai nai khakchang. Khe bisi kau le lau ya, khe chung BSA Bru Sahitya Academy hing ye chung chung salai salai bo. 2014 wo, 2014 ni 14 October wo chung abo samung bai nai ou. Khe abo dai tini dai tini chung skang bangma khe song ha, song, song, song ha. Songmo zaga wo joto zaga tai sadi chini BSA ni president sadi, chini takhu na buli ma. Khe brom nang bung sadi khe na, chung no hing ou. Khe ari pho chung abo no chung pati ya. Chung pati ya mo khe tong. Tong ni khe Hindi bai bo chung. Brang bhasha kau samo ba, Hindi samo, kau samo ba, jati alada ni kau samo. Hindi, Urdu ni ba swatantra bhasha kau je kang mai tong ou. Khe Osomiya bai na kau no same no, abo je khe brang mai ou. Khe aro brang kau bhasha ba, bo le chini kau bo sisi brang ni ya, aro khe abo bhasha ya brang no. Khe abo dei khe no Bangla ni ya pho, abo dei khe no Hindi, Urdu ba, abo dei khe bangma khe Marathi bhasha tong ou, abo dei khe ong ye no chung ong nai ha. Khe chung first abo samung tangmo khe People Linguistic Survey of India hing keha songothon tong ou, chini sara Bharat wo. Chini bhasha ni joto ba, bhasha ni jang songothon se tong ya, abo joto si ou, jang ya. Khe ada khe aro si ya, bo bai si bai ou abo, abo songothon joto si ou, joto kom bisi. Khe aro chung joto no chung aro soi le ha, hing le ha, abo ni khe ong ye, aro zaga wo chung abo ni houhgra tha chairman Doctor Ganesh Devi hing ye chung chithi ri ha. Direct khe je ba. Khe bini address wo chung chithi ri ha. Abo dei khe chung salai ye, salai ye, salai ye, ba khe People Linguistic Survey of India ni keha lekha souhphai ha, chung no email bai khe se ha, je nang tama na di, nang bhasha ni bepar wo chung nai tong ou, aro zaga bini je khe sa tong ou, chung abo no nai tong ou. Khe aro next wo je body wo mai pho, aro body wo khe nang chung separate khe khe nai, chung no kau le tong ha. Abo ni khe chung no ri yagmo khe bo, tai khe bo, nini 26 January 2017 wo chung no chithi. Khe abo ni khe no chung aro nini bang malai ha, governor bai pho chung malai ha, governor khe chini Tothagoto Rai. Bo abo governor tong ou, chung malai ha. Chung malai ye abo Bru Sahitya Academy presentation na presentation khe chung malai khe. Nang ni kau je nang samo ba nang ni je nang samo tong ou. Ang khakchang ha, akhe nang ni bo ni bepar wo ang mukhumo ni bo chithi ba bo ang forward khe ha. Nang aro thanng malai ni bo. Khe abo ni mukhumo ni khe bo Manik Sarkar. Malai ni bo le malai ni thang thang ni se. Chung no, chung appointment mai ya, mai ya, mai ya, khe bang khe bang khe thang khe khe mai ya tha. Khe chung bo malai ya tha. Ye bo sorkar slái ye je mukhumo ni ma, khe bai chung malai mo nai ha, akhe bo. Ba se chung no wai tang wai tang chung bo ya. Jora mai ya, bo kroi bo, jang jang bai thang ba. Ye bo khe chung jora mai ya. Abo khe chung bung bai Jonata Dorbar hepma abo keha khe mo tong. Abo taoh wo tong no, secretary tong no. Aro zaga chung thanngma lai ha. Thanngma lai chung sa ha. Khe sa khe chung sa ha. Nang basa khe ang nai tong ou. Nang ang jotha khe chesta khe nai. Abo dei ma, ma hai no tong sa. Khe chung bo khansa no, next o, ma le ma rao, ma rao, bo chung tongnai, tongnai, tongnai. Abo chung secretary no ma le bo khe jono bata bo ma le bo khe 11/5/2018 chung. Khe chung bai khansa no, khe chung bo khansa no, khe chung bo next o ma le ma, ma rao bo chung sa ya. Bo se, arphuh chini phai, Kokborok and other minority language, abo department no chini phai se kma ri ya. Chung aro demand rimo bangma tong ou. Chini script ni bepar wo chung sa ha, chini Roman script bai se nai sa ha. Hing khe aro jaga chung separate language tai samo. Abo khe mai sa chung no separate language hing khe ta abo proman phai di. Kokborok bai, Kokborok difference hing khe tong. Chung abo, chung mane tha chung soi ha. Prai aro chung 150 thanng chini kau tong aro. Hing khe aro se, chung no khe sa phi ha, samo khe na, mtui school wo na, kota khe nai. Hing khe nani, ro wo office wo phai samung tang mane sports ma tong. Abo no ang mukti khe bo bini khe chung no, abo joint director khe Chittaranjan Debbarma. Bung no sa khlai ha, hing khe chung bo sa ha. Chini agriculture zaga wo, chini agriculture no chung sa ye, chung bisi mai bo, mai ya. Khe abo ni sa no, je ba bo. Hing khe chung abo, Kokborok bai, Kokborok ni research ni difference no chung, abo chung mai. Hing khe bung pho last wo ha, sama khe last wo ha, nai yo no, abo khe ba nang, ba sa mai ba ni, joto je, ma nang khe ma, official group ni khe di, nang boi, translate khe ma ni, ready ong sa di, abo le joto no, class 1 bai, high ni ba, ni ba, no, khe joto, sakhe ma ni, abo, Kokborok director slái ha, Kokborok and other minority language slái ha. Slái ha khe, abo samo, abo chini lekha se, ADC yo se hoih phi ya ha. Binoy Debbarma tong phi se hoih phi ya. Hing khe bo ya khe chwla thang, jama ya khe, khe tongma ake, Abo dei khe chung bangma zaga wo khe ha, te loge wo chung ta chini brouh no mene, moi pal salai ye chung chini abo orthomontri Jishnu Pattnaik no chung malai, te malai ye chung salai. Hing khe bung bo thik ase, ang bo